Tabege mati ting huriata na jahahon ni inang situa boru purba. Salom. Horas maagihita salutna. Tabigema titing ni Uriata 15 Maret 2020. Naparjolo goarni mingguta sadarion ima minggu letare. Topik jamita marparange somon aka anak hatiuron. Paduahon dakdanak na sorang. Di hari Jumat ono Maret 2026 nunga di basa-basahon tuhata sada dakdanak bawa tu keluarga Amang Febian Renner Pasaribu Inang Irma Juliana. Registrasi KK 0422. Sian sektor Efrata. Hipasdo dakdanaki suang songoni nang natorasna. Napaduahon di hari Jumat 10 Februari 2026 nunga di basa-basahon tuhata sada dakdanak boru tu keluarga Amang Jubel Stephen Sitinjak Inang Kiki Dian Ferawati Simanulang. Registrasi KK 0422. Sian sektor Bethesda. Hipasdo dakdanahi suang songoni nang natorasna. Napatuluhon ruas pindah sektor. Mamuka minggu sadarion 15 Maret 2026 naparjolo keluarga Amang Job Payol Tampu Bolon Inang Ferawati Betiani Sitorus pindah sektor Nasida Sian sektor Efrata tu Jerusalem. Alamat Nasida di Gunung Guntur Jalan DI Panjaitan Gang Nur Salam RT 25. Napaduahon keluarga Amang Mei Beni Henry Lumbatobing Inang Marta Manurung pindah sektor Nasida Sian sektor Sion tu sektor Efrata. Alamat Nasida di Perumahan Setia Mandiri Blok B nomor 40 Jalan Tepo kilometer 10 Kelurahan Karangjoang. Napaupaton di Jakon Gabe Ruas Nagok. Mamuka minggu sadarion di Jakon Huriata do Gabe Ruas Nagok ima keluarga Inang Deborah Melita Nababan rap dohot sahalak ianakon Nasida namargoar Dias Orlando Alexander Deko Dung Madalani Parmahanion Sian Huriata. Alamat Nasida di Jalan Senayan masuk tu sektor Jerusalem. Registrasi KK 0475. Tu ruas nai baru pinangidohon ma asa jongjong diinginanna. Sai gabe ruas na manguluma Nasida di Huriata. Palimahon pertukaran mimbar. Di hari Minggu sadarion 15 Maret 2026 di Patupado pertukaran pelayanan khotbah sedistrik 27 Borneo. Nama kobasi Minggu manogot di Huriata ima Amang Pendeta Pardamaian Dolok Saribu Sian HKBP Epipanias Resort Balikpapan Utara di Minggu Arian ima Amang Pendeta Paindoan Butar-Butar Sian HKBP Sandelei Resort Letare Tanah Pasir. Pendeta Resort HKBP Balikpapan Baru Makobasi di HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur. Di bagasan permingguan sadarion di Patupado Papungu amplop dana laho manupahi operasional pelayanan distrik
27 Borneo. Tatangnya koma asa denggan mardalan ulaoni. Paunopon Konven Distrik. Di hari Senin 10 Maret 2026 di Patupado Konven Distrik maringanan di HKBP Sangata. Borhado Padita Resort dohot keluarga madohoti ulaoni. Papituhon pertangyangan sektor. A. Di hari Selasa 17 Maret 2026 di sektor Nazaret, maringanan di bagasni keluarga Amang Kok Marotua Sinaga, Inang Erni Mariani Gultom. Alamat Perumahan Gria Bukit Residen Blok I nomor 12 arah Melati. B. Di hari Rabu 10 Maret 2026 di sektor Bethesda, maringanan di bagasni keluarga Amang Penri Yohanes Situmorang, Inang Dormasni Limbong. Alamat Perumahan Papan Lestari Blok H nomor 7 RT 45 Sepinggan. Pinangi dohon ma tusude ruas sian sektor Nazaret dohot sektor Bethesda asa madohoti partangyangani. Pawaluhon Festival Kor Gabungan. Di nama nomu-nomu Jubileum 50 tahun HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur, di Patupado Festival Kor Gabungan di hari Sabtu 10 April 2026. Nunga terbentuk tim paduan suara sian huriata laho madohoti ulaoni. Asing ni partisipasi sian genup peserta laho manupahi ulaoni di Patupa huriata do papungudana marhite bazar parkir dohot amplop dana na tapasahat di hari Minggu 22 dohot 20 sia Maret 2026. Pasiahon Parguru Malua. A. Retret Parguru Malua di hari Senin sampai Rabu 10 saat 10 Maret 2026 di Patupado Retret Parguru Malua di Lakasa, Borneo. B. Makatidakon Haporsiaon. Di hari Minggu 20 sia Maret 2026 di bagasan Parmingguon Arian di Patupa Huriatado maka tidakon Haporseaon tu 10 ianakon ni Huriata dung sipul Parmingguon diuduti dohot marulaon nabadia. Pasapuluhon ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sudi ruas nihuria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tusude ruas ni HKBP Balikpapan Baru na makamalason di bagasan samingguon 15 sahatu 20 Maret 2026. Di tangan nasia mudo gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Poda tulu ayat 10. Pasapulu sadahon warta keuangan dohot warta naso di jahahon. Boy mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru dohot sektor manang link database HKBP Balikpapan Baru. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna horas. Kor Punguan Amat.
Marende mahita uhut papungu pelean sada A dot sada B.
Damai di batana semurung sian saluhut naroha, imana mangaramu hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita manginang? Buah kabar ta manginang siak doita? Puji Tuhan. Damang daging ina hulungan di bagasa Tuhatai Yesus Kristus andorang sama masuk kita tu jamita amang inang, tu bibilta, patadda homa guarhu. Ia guarhu padita paindoan sahat maruli tua butar-butar dainang pangitu boru saragi nabitu hami makobasi di HKBP Sandelei resort letare tanah pasir. Jadi horas madi kita horas madi hala amang inang akadongat tubuh nami hula-hula napuru dok lana asing ima partina dasya kami amang inang sada muse molo agak na memang songon nabakol do bahasa Batak nami amang inang ay ima tadana ido alana magodang di beda do hami jala godang do tetangga nami halak Jawa do manginang jadi songon nabakol do memang bahasa Batakku jadi mulu marcampur penan berbahasa Batak bahasa Indonesia terima hal amanginang mak ido jadi ima amanginang siak kami pertinadaan memang songon nalabok do sorak bateh songon ido tengrohana. Ya, damang nangina hilolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus hatani di batadi kita nagabi terput tadi minggu letare sadarion imanani enet sian buku ni Efesus bidu 5 dibuhayu masian ayat 8 tol hasmatu ayat 14 Efesus bidu 5 dibuhayu masian ayat 8 tol hasmatu ayat 14 jalahu jauh madi kita amang inang songonon ma hatani di bata aina hulum do hamuna jolo alai tiur do anggon waing di bagasan Tuhani marparangi mahamu songon akka anak hati uron aina sahabasaon dohot hati goran dohot hasit tongani ido parbueni na teori tak kasih hamu ma manang dia lomo ni roha di Tuhani unang masaur hamu tu akka ulahon haholumon naswada parbuena pisangi hamu akka itagonan ay gari manari ngoti nani ulan nasida dinabuni gari haila oddo alai gabi patar doi saluhutna tiruon nina teori ay nasa naung dipapatar tiur mai dibaheni dindado tarsunggul mahu natar podom jalahehe masian akan namate gabi sodangan ni Kristus mahu ido sahakna damang day nang inahulungan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus mulut aparate-atehon duamang inang di bagasan parnggolwota si ganup ari ketika kita melihat kita perhatikan inang dunia kita sekarang ada satu hal yang semakin terasa di bagasan parnggolwota bahwa songon nahulung do portibion tambah hulung do portibion tabba muse neng porang muse kan parang dunia popat to don teh guarna Irak dohot Amerika dolan asing ido kan jadi tak ido do amang inang di bagasan parnggolwota ternyata kehidupan kita itu semakin amat gelap hulum inna dang alani lapu amang inang naswadang alani naswadong dolap dolan asing hulum inna dang makatai taringo dang marsindon dang bimatanyari daun ale ahaduna hulum di bagasan parnggolwota amang inang rohani jolma ido na hulum karena hati manusia alania hata doko songoni amang inang jok dotaida di bagasan parnggolwota zaman sonari semakin banyak ternyata orang semakin mudah marah digoit otik naik do tensina dang mangalang jagal imana sia jabu alebuy naik tensina ido kan godang do halak sadarion amang inang keluarga sekarang semakin banyak perpecahan yang dimana suami pun tidak percaya dengan istri, istri pun tidak percaya dengan suami dan lain sebagainya. Godang musai di bagasan parnggolwota, di bagasan partiban amang inang, orang semakin mudah menipu. Bahkan orang semakin mudah menjatuhkan orang lain. Jadi mulai doko kamu nado ali Tuhan buah sama songono parnggolwok kuate suku-sukunna. Nang aha do dipelihok kamu na Tuhan ya harawa. Ido dah. Itu suku-suku na di bagasan parnggolwota. Bahkan amang inang di bagasan parnggolwota sadarion ternyata orang bisa saja terlihat sangat baik di luar, terlihat sangat soleh di dalam, alai rohana parnggolwonna godo hapariron.
gohok do hacik ni roha, gohok do kepahitan, gohok do luka dolana asing. Ada orang amang inang godang do halak malu disapa. Halo amang, halo ina, halo ina. Happy di bagasa rohana. Polis bodoh ina. Itu kan. Godang do halak